con trai miền dụ bò mấy ní con chơi bị khang ná đồng bòn ná đấy con khai tạ cài lô khô ô xòa cung nè tạ cài ô tạ cài ơ nè sao tạ cài nè khơi bà con tạ cài cái bàn vòn pro dân nè cái nà vòn ấy vòn pro nạ vòn rì dân đồng bòn môi phật tạ phò môi khai nè sạ bố đấy con bà con nè tạ cài sạ rộp ấy con ត្រកសំរោងលោកគ្រូអូសំរោងបានអូកូនប្រុសប្រុសមានទេមានកូនប្រុសប្រុសនេះណាចាញ់ស្រីស្រីរហូតពួកយើងមានយុវជននេះអាឡូស្វាគមន៍ទាំងអស់គ្នាយុវជនសម័យសន្តិភាពពេញដោយសមត្ថភាពពេញដោយធម៌ពលនិងភក្តីភាពប្រទេសកូនកូននិយាយទៅនិយាយមកត្រង់ទៅត្រង់មកដោយស្មោះណាកូនណាអូខេចាំជាបឋមខ្ញុំបាទសូមជម្រាបសួរចំពោះអ្នកសិក្សាគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានជាពិសេសកូនកូនដែលនៅក្នុងកម្រិតទុតិយភូមិណាហើយកន្លងមកនេះឆមាសទី1កូនកូនធ្វើបានល្អទៅតាមប្រធានដែលលោកគ្រូអ្នកគ្រូកូនបានប្រគល់ឲ្យទេមើលខាងតកែវប្រធានបតចេញពីអីកូនខាងតកែវខាងសំរោងមិញលោកគ្រូបងកូនលោកប្រធានបតចេញពីអីឆមីទី1អាឡូកូនស្រីទទួលសម្លេងបានទេឬក៏ slow កូនចាស់បានលោកគ្រូទទួលបានទេកូនទទួលបានទេសម្លេងទទួលសម្លេងគ្រូបាទបាទប្រធានចេញពីអីកូនលោកគ្រូខ្ញុំអតីតសិស្សទី12តាអូហ្នឹងហើយអូក៏អត់អីទេកូនអត់អីទេបាទហើយចុះកូនដតីទៀតជម្រាបសួរលោកគ្រូបាទជម្រាបសួរកូនជម្រាបសួរពីចម្ងាយដោយសេចក្តីគោរពស្រឡាញ់គោរពនឹងគោរពជាមនុស្សដូចគ្នាណាយើងគោរពគ្នាទៅវិញមកជាមនុស្សបាទហើយកូនឯងក្មេងកូនឯងគ្រប់មនុស្សចាស់ទៅតាមវ័យបាទអញ្ចឹងយើងស្លាញ់រាប់អាននេះយើងអត់វាយឬអើងឋានៈតួនាទីអីទេណាកូនណាបើក្តីស្លាញ់ស្មោះត្រង់ទៅវិញទៅមកហើយឲ្យយើងរឹងមាំរឹងមាំគ្រប់វិស័យរឹងមាំគ្រប់វ័យទៅជាតិយើងគេមិនសូវមើលងាយហ្នឹងហើយហើយចុះកូនស្រីដែលមកក្រោយនេះតើអានឯងឆមីទី1លោកគ្រូឬក៏អ្នកគ្រូបកូនលោកចេញប្រធានបទពីអ្វីក៏ចង់ដឹងតិចទេប្រហែលប្រហែលកូនមិនបាច់ដល់ទៅដូចបេះបិទទៅកាន់សភៅនឹងមកអានទេគាត់ប្រហែលប្រហែលជាកំណត់ទៅបានហើយអត់អីទេចង់គេហៅថាធ្វើសុងដាសបើតើការស្ទាបស្ទុំមតិតើ FE School បានចូលទៅជួយមួយកូនកូនហ្នឹងតើខាងយើងជួយបានអីខ្លះហើយប្រធានបទដែលលោកគ្រូអ្នកគ្រូទៅតាមតំបន់ទៅតាមចំណុចនីមួយមួយទីតាំងមួយមួយលោកមានទស្សនៈមានយោបល់ម៉េចយើងស្ទាបស្ទុំយោបល់របស់លោកហើយដើម្បីយើងត្រៀមទៅឆមីទី2និងត្រៀមទៅថ្នាក់ជាតិយើងឯកភាពគ្នាចុងក្រោយគឺលោកគ្រូអ្នកគ្រូបកូនលោកគ្រូឯងយើងឆ្លាញ់រាប់អាននេះតាមរយៈជាគណិតគណិតហើយយើងជួយជាតិយើងហើយចាស់ចាស់លោកគ្រូគាត់ឯងដែរលោកគ្រូក្តីបូតពុកមាត់អង្គុយផឹកតែមើលក្មេងៗថ្កុំថ្កើងណាអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងធ្វើឲ្យដល់យើងស្ទាបស្ទង់ណែស្ដាប់គ្នាទៅវិញទៅមកដើម្បីរកចំណុចមួយចម្រើនអ្នកដែលចំណេញគឺកូនទាំងអស់គ្នាឯងចេះបានជាចង់ដឹងមិនមែនមានន័យថាយកមករិះគន់អីទេគឺគ្រាន់ចង់ដឹងក្នុងលក្ខណៈតើនៅតំបន់ខ្នែលោកចេញម៉េចតំបន់ខ្នែលោកចេញម៉េចទៅយើងស្ទាបស្ទង់ដើម្បីរកចំណុច center point មួយអញ្ចឹងកូនស្រីប្រធានបតការឆមីទី1កូនចេញពីអ្វីដែរកាកូនធ្វើចេញពីអ្វីដែរសំទោសបញ្យលភាសាឬក៏ជាទស្សនៈយ៉ាងម៉េចដែរថាជារួមមកកូនមិនបាច់ដល់ដូចបេះបិទទេជារិះសួរលោកគ្រូនៅខាងសាលាវិទ្យាល័យសម្ដេចអឺនៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យនេះគាត់ស្វាគមន៍បងប្អូនជនរួមជាតិខេត្តបន្ទាយមានជ័យទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពស្រឡាញ់ពីខ្ញុំបាទផងបាទបានទៅលេងឃើញហើយផងហើយលក់ធូរធូរថ្លៃជួយទិញណាជួយទិញបាទអូចេញពីអីកូនចេញពីអីនៅថ្នាក់វិទ្យាសាស្ត្រពិតប្រធានចេញថាទស្សនៈមួយបានពោថាការសិក្សាអសរសិលការសិក្សាសោសើដូចជាការសិក្សានៃបញ្ហាសង្គមមនុស្សបញ្ហារបស់មនុស្ស
Cá sạc xa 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 cứ chỉ cá sạc xa bị sự cung mà nụ. Anh chẳng nghe con hả? Đây là cổ. Hay nâng ở quạt ai lợt bị rương rìm kê màu nị dây. Khả ấy con lợt cho khả nông ấy. Rương rìm kê là cổ. Ô, thông ngôn đáy à. Và thiên bất chênh chia tia sẵn nạ bài trích đấy. Né, trầm trời ấy, ọt khó tế lục chênh mà trời. Và đọc bên lúc đạo thì họ rìm kê hình thương hôn này tích vốn là tùm nạ ca trò nghỉ thì mua hình thương hôn này. Hãy con ngọt cái này với khen đủ. Con này có ai thuốc bàn thế? Thuốc bàn. Ồ, lối lối nè, gọt ba con nè. À, nàng ai. Ý, lục cú nè, cứ lục chênh. Ồ, ọt đấy con. Bạn, chai dư mê, nè, lục chênh máu và chia xa. Miền chỉ cả sắc xa, chỉ cả thư, chỉ cả pro tiệm bạc, chỉ cả ăn ở bọn em xem xem. Khi nào nấu, mục vụ chi ở sau sớt, chỉ phần này muối, rùm chùm nách nó cá. Áo sắc xa nó sắc ở đôi chi, mà nấu tượng ớt thư ca sắc xa, pi chỉ vật, rồi bỏ mà nấu khăn ông sẽ cốm tam. Sẽ mày ca, chán ca sắc xa sớt, cứ sắc xa pi mà nấu. Tại sắc xa pi mà nấu, nít tiệm tốn nâng, bánh hà bỏ mà nấu. Hay ca sắc xa pi mà nấu khăn ông sau sớt, khó pi ca sắc xa pi mà nấu, khăn ông chi vẹo và chìa. Biology thì có biology, sạch xa bị bật bọn sẽ riêng cầm nó cầm nát này cao sẽ cao mô lực này chẳng tầy. Ai cao sạch xa bị nô nè khăn ông, sạch xa bị problem, bị problem, bị bà nha, sạch lành, chẳng ai nền tiêu chí nèo ai màu. Ai khăn ông nó cứ lúc ai con lực, nè khăn ông sống cung này sạch xa đà priêm. Đại tầm nàng đào áp ta tìm bẩm bẩm này bà, nà ra dân á kê tù ôm priêm, cổ xa priêm, tùm nó khăn ông sống kriêm, rồi viên mà nô, nâng dạ. Rồi dạ bếp đọc buôn chăm, cả rộng rụp hiếp thả tới bố, bần tại bài chia sừng kìm. Hai sừng kìm ní, nè, làm sao viết cứ đằng đa mà nữ sẽ mình nhé, dọc bộ phôn mà vinh nâng môi tiết, nè, cứ cả phía sẽ mình nhé, đấy, thôi chỉ cả rụp hiếp xòm sật. Nhiều lúc cho mình chăng phí cư xa bà rìm, tết tiện tốt bà nhà mà nụ, dạ có chìa mà nụ, xoa có chìa mà nụ có chìa mà nụ, lạ nâng lạ, ồ con, bà, lo ta con, còn ta chạy riêng kế tới riêng, tức con đài tí, nâng ai. Ở đây thế, xin khán con thuộc bàn là ngài. Ở con kháng, thì kháng cái chế mạnh. Bằng tiên mình chơi trời ghế. Bằng tiên mình chơi lục cổ. Bác. Ờ, kháng bằng tiên mình chơi lục cổ. Bằng tiên mình chơi mà, ở con mà. Bác, ngài ní kì, dư mình, bằng tiên bọt mùi tiếp. Kì thuộc cả sắc xa, nó không lẽ khả nạn general, general thế. Nóng lẽ khả nạn tu tư, tại prison in prison. Vậy ta bắt chá bón, khả nông bắt chá bón. Trong cho chết dọc bà nhà bạch bón là bạch bón dọc một đạn. Né dọc một đạn nông lạc nạ. Ở con khơn, mơ khơn, riêng chia cầm nất, riêng chia trích đấy, riêng chia sạ mạng tài cam. Nờ khăn nông sạ lá, tại cốt ác mơ khơn. Vậy vậy, đại chỉ ca bất, nờ khăn nông sống cùng. Cho chết chắn á, rùm chùm náy chùm mối. Né, ở lô, đại chỉ mất phẹ rùm à chìm. Và rùm à chìm, cứ chỉ nhẹ bắt đầu, chỉ nhẹ chai đầm lên bất thị, chấm nhẹ đăng, chỉ bọc bí sao đòi con, con ông tư đau, rùm chấm nhẹ, áp bí bọc tư chiếc tiền ọc cái này, từ tam chấm nhẹ, từ tam phái. Và thiết bọc cái này kì, bắt cho bọn này cả này, kì tăng tập phô thẳng. À này kì, mình men chỉ sát xa nó sát đi. Cứ phía chán, cứ chán ta chỉ lục ba nè mạ, chỉ bố rớt. ជាប្រជាពលរដ្ឋទូទៅប្រធានបទលើកឡើងថាពលរដ្ឋគ្រប់រូបចាំបាច់បំពេញករណីកិច្ចតែមួយមុខគឺបងប្អូនជួនរត់មន្ត្រីកិច្ចវិបើតាមយោបល់កូនកូនដែលជាអ្នកសិក្សានៅមជ្ឈមទុតិយភូមិនេះ đại cổ phong triêm khuôn châu từ đầu chúa mô phí sắc tới chiến lịch sắc đầu chúa mô phí mà xung tư giáp phương tới thân nạo đồng sẵn sàng ta con dồn khơi bạch nạ đài châu bẩm lứ tại trong ban tẹo là hãy cỏ khăn nông sẵn cung chạy sẵn đài nế lực phí sẵn cung xong bằng hai sẵn cung mình chân và thiết bọt nơi phí việc ban tổ tuôn hai lúc cứu nạ cứu cướp chùm nón lúc tay tại prap tay tại nai nón tay tại thua lùm nai nón
tới căn sát san sát bà lô có đôi chia sao lực rú đá cứ nơi pê để bàn bật thiên bọt hái con công chồng này pê ất bà giáo cứ nơi pê con khơi bật thiên bọt chênh phép máu cứ nghĩa tí chạp đám đài trên nét nghĩa là ca chạp đám đài chạp mà chơi thân nạ mà chia sát dương nơi khăn ông cầm rất cao sập này tí bởi dương thân nạ sẵn cốm dương ai bàn chả an tích khăn ông cầm rất mở rôi hà sập này tí bởi chấm non muốn cứ kì prang nó rỉa pê bầy màu cài máu rỉa pê pi màu từ tam cái đại sát từ tam sạ mai ca này rất mình tray của xuồng này pan ca nè à sao sa này pan ca khả cam ca phong khả chiết từ tam pê liên từ tam cái đại sát chờ mờ từ ở phía ai đăng tết tha tá và thiên bát đại này chụp buông một câu này chi và thiên bài nè trong mình xua và phê tì phần này mình xung tụ thì dạ phong ប្រធានមានតែមួយកាតេហ្គោរីទេមានតែមួយប្រភេទទេគឺប្រភេទអធិប្បាយឬក៏ប្រាភិអត្ថាធិប្បាយក៏បានអធិប្បាយតែវាតាមបែបសំសួរតាពីរបានហើយតើនៅក្នុងបែបពន្យល់ឬនៅក្នុងបែបពិភាក្សាកូនៗទទួលសម្លេងលោកគ្រូបានច្បាស់ទេទទួលរូបភាពបានច្បាស់ទេសូមជួយប្រាប់ផង Alo ba chụp ba kêu chụp ba ba ọt xong score thích máu ba lực kêu nhom chung mua xuân cùng tô màu bị khai bắt đầm bong kêu và cùng nhận bắt đầm bong và cùng nhận bắt đầm bong chẳng tới bắt đầm bong ha chẳng bây giờ thử play hay chẳng tới lên bạn bị bệnh ngay chết đầm bong đài ba chẳng muốn nơi khi nào smart post hay nên chết đầm bong đài kia sầm lấp ba mạng nơi tin luôn hay tay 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 thuộc bọn tôi anh em hai chân là sát nơi sàn thà kia chạy giá mất phép và cao chạy giá bài xa thông năng nặng bạc bò này hay xong mà phải tốt phụ sắp đám muốn xuống tới chồng nó bóng sắp chồng của xong ở trong phây phụ phây mấy ta càng dễ sẽ bởi dương mình phây hướng ấy đấy mình không biết có bói ta càng dễ sẽ bởi dương bởi dương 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 bởi thật chung nữa đoàn dương chung môi năng bọc bởi chất lúc chị ả rây chung được ta dương khai khó chung chăng xong xuống tích ta chịu bọc bật chết được chị cửa hoa nhóm cửa hoa lúc rồi xa cung nhé xưa anh em sẽ thấy cái thăng thăng nè cái này xong mai COVID ờ cung nè đại chúng thấy hai chị sáng rồi hai chị sáng xong tốt bởi sát xong lên tới bây hiện khăn ông lạc hẳn ạ vì vì mùi tí bí bà xâm này chị dụ chân xong lên ní tôi thập bình đạo em nhạc dí nè thì thả một bộ xong tốt chị sáng rồi mình sắp rồi có chìa bộ rốt xong tố xong tố nhóm chóng bạn em trai đi chá lúc rồi em xua bạn vẹt khai dương bao nói khai năng á ồ con bạn dương vãi ơ chả đánh bên con bà lo á thế này bên con liên ai chân tới cho rùm ai chân thế này và nấu lúc rồi nhóm con tâm mà dụng bấy chân nám ở bông bấy chân nám bạn hay xong chuối chìa mình trai đi chá chìa ai chân bà sân chị bàn trên cho mơ hãy xong chui đi côn sạch thạp bàn nà và xong công đi côn bình lịch mùi chỉ vất bọc nhóm tăng bị chất buôn máu cứ nơi khả nông xa mò rồi phùm cất đá khiến nâng cứ khả nông bóng non hết trong đá nẹ thua ở đôi nẹ tha nẹ thua ở đôi nẹ mơ chẳng á rồi mày mình có chú chui bạp chui máu dương rùm khả nế ở chiếc dương ở thật o khả nế kê khang vì say kê la kê khang vì say sạc khang vì ba kê khang vì say sạc cam tức dương khang vì say đi rùm nền tích tích trong có chiếc dương chiếc kê ẩn mơ nghi chiếc dương bà hạ tư bà lệch ngọc nế xong mơ bà thiên bà ní thật nè khả nông xong xong mà chế sạch bà thiên bà ní được khả nông bà thiên bà ná con chẳng ai ta có miền ấy mơ nè con á bà ní mình áo chăm áo vị thị xa mùi tiệt cái hai áo bất bị sao mùi tiết bất bị sao bật thiên còn khơn pro bị đám là khu riêng mùi khu thông thông chén lục ta so rốn lục ta kênh xác bàn ta sẽ đập câu dưới bà lô kê ớt bàn ta riêng mùi lúc tốt tại bà sẽ đập bà thạ cả thà nó có nát câu dưới bà răng hay câu dưới bà thạ cả thà thò plốc cả thà đập bột bằng hàng bà lô
bạn từ mà đo cốt là lục nịt bắt tới cái nó dương nơi tàu đá được ta dương nơi chia khmer này hay lục ta liên hợp an lục ta ly thiềm tên chỉ biết sách tràn chỉ kêu cái lục ta so sơn này anh bạn cho lục miền áo bập sao tràn cả cho nó mềm áo bập sao nó nhom nẻ này dương riêng hay riêng cho nó chân riêng chia group vì xe hay chân ta ai mới câu cái nặng miền của cái mặt miền riêng cua đôi dương rõ ngay chứ bởi ta tiền nhạc miền na chắc cái miền na tập hiệp chân tới dương ta ai mới mất phẹt dương chân tiền bạn nếu ở bậc sau một tiết thì tiết nhầm được bậc hai ở còn khơi lấy trong xuôi lên sẵn tha ta bậc thiên bọn ấy chia bậc thiên bài phần dưới được thiện xả xong xuôi con được ở cái này alo con khá hàn là active còn miễn sẽ cam một phép cho room cầm nay sẽ đông mod cầm nay ơi ai chú ý việc đa hay do hồng sơi pe bẩn lâm này con á hay nãy giờ chậm nay pe mà chụp nên chẳng hái như tầm ná ca tới còn cầm ai pe về lia về cầm lon tới đã phải giao hay cầm ai khát pe để pe cùng vừa xuống những chai phim đang bây giờ tê chậm nay đang từ bên mọc từ tua bờ miên ở kia từ bên mọc thiệt bài ná con ná chai các bạn á chỉ thiệt bài ná con chụp một số bài thì một số bài ná nhưng cái thai chia bờ thiên bị phía xa con đấy ở còn cho con xem xong mà nhẹ tiếp trong tập pin nhẹ bạn ấy chân là khổ bài bị phía xa đây bài bị phía xa đây bạn chân trong suốt tha sầm an lời ấy ban cho con hiền sân thì than thá chia bị phía xa ban cho con hiền tha ở thì họ tha chia phần dồn chọn đằng nó con á chọn đằng chẳng mấy thua ca trụp nứt mình chọn đăng làm bay cạnh công nghe chọn đăng làm bay đó chỉ bập sao đó chỉ ăn đồ sáp đó chỉ advice chỉ đồng bộ mình khác làm bay tiêm cuốn cà phê cuốn cầm ao bê chuột nằm bánh há dương ai miền tham một phố dương ai miền smart tiếp tụt tu hai dương bàn chung chỉ sầm an lập hoa tang ai con bàn chỉ con kết tha chi bị phe xả ở thì họ trái tới còn vừa nick dương cùng riêng này alo cha là guru ở bác sinh về chia bệnh thiên bình yol cái năng phát tha châu bình yol bác sinh chia về chia bệnh thiên phía xa cái anh ấy ban cho anh ta sử dụng bệnh thiên những cái như tha bệnh tam dục bò bò dương tuần bạn lấy là khu chia lại tạm đoàn tết nằm bay cầm ao bắt bằng pe liệt chán bệnh thiên mối đài dương ai cầm nọt thiên mối để những ai cầm nắp thà chỉ biết phía xa thà chỉ biết thiệp thà chỉ phân dư nhưng trở lên mơ lửa bí phòm mơ bí tùm rung tùm rung thì mối chỉ tùm rung bằng chìa chỉ bằng chìa khăn ông xùm nông bồ châu nế anh em dừng sko ta nâng hai mối tiếp dừng có tam tùm rung ta mối tùm rung imperative mối tùm rung interrogation nè tùm rung sầm nuôi interrogation nè cha mẹ mẹ cháu ạ bậc thiên tuần dư đáp ở toàn nó có nè đáp ở toàn hai ở đây để chỉ riêng từ con ấy cứ mình mến chia chấm nè đăng bao là cụ tê cụ che đăng tí bộc lộ bờ đó che đăng tí đầu ta chạy đăng bị cụ bà cha bỏ dương to kia còn ta chỉ nhẹ nuông bị nơi chậm nhẹ đăng ao nước bẩn to thôi cả sập sai tại phần năng tì hãy còn ta chạy đăng tam rồi cả riêng miên cụ miên đồn ta tại phần năng tì chẳng cả tròn trăm cả chạy đăng điểm ai bắc phê điểm ai không phải đặt cho nè nụ tì chẳng chia viên miên cầm ho thành tuôi và các chữ miền này châu tuần dương và thiên tuần dương châu pi phía xa và thiên pi phía xa tại mấy cái đại châu tuần dương những score là châu phía xa những score châu à chuẩn lọ nắng chẳng sản phẩm và thiên tuần dương rộng bia bình chi châu miền trầm nôn ẩn châu tuần dương cho bom phlư cho srai bom phlư cho banche
cho sai bằng chè, cho ạ thị bài, cho bò rì dài, cho ạ phị bài, cho nị tu, etc. Là nên là mùi bị phía xa nâng tiếp thiết nghiêng bóng phót ọt xua tràn style cho tiếp thiết rồi bỏ bia con nợ phía bia tu on bia bật tự ca bia đó bị phía xa vì miên bia bị phía xa xâm rạp mặt tệ tại mối áp hồn rạp một tại mặt đó nâng bị phía xa lê mặt tệ bí áp hồn rạp một bí đó chân đảm bây sổ bởi thiên mũi kỳ dưới mơ tử lực cả xua nâng bệnh chia hãy bởi bệnh dưới ta cho tia sản ác kháng lê ta bởi thiên bọt kháng lê ta bùm nô kháng lê là nạ miệt át tình này cầm xa giáp đôi mẹ khá ai hỏi màu hãy khá nóng cứ dàng đốt mà đạch khá rứt cò ta à vây khá chứa cả ta cầm nọt cho chân tay hãy đọc bởi thiên bị phía xa ta mà tay khẳng lơ ta cả dù khơi khẳng lơ ta ê hoài máu cho trâm trâu đại rư tì hãy chú cáp bê khá xu hái trâm trâu đại rư tì hái đã xa nhà chú ngọt hái cho bị phía xa bê xì chúc mắt ọt ai bay chân cho lòng mẹ tại bởi lo sắp bạc cá cứ miên bay chân bài ta kì đạc chân chìa bùm phoan khá bùm dương sắp bù cải chú cá con tại xuôi chẳng mơ bà sao mới đi bà thiên bọt mọc hà vì chia sạm mạng tại cảm vì chia hypothèse nế chia sạm mạng tại cảm ai mà hà đó tí đi bảo tan cho bọc tốt tại nẹ dư khơi bài nạ đài xong tìm nét mơ bọc thì sao nạ con á đào chút bọc sao hãy bọc sao mến bọc sao là khu tê đôi khu dây đá đài là khu con tay chỉ nẹ thưa tạng hai rẻ xa các bốn đồn ta phía tràn tập năng tê tại mình ai đã xa ban mà rồi của ấy dường vì ai rồi dường mà nó không hai mình dám xâm rốt tập tam cả lạ xa nây bật tê vì đồn ta phải riêng dưỡng nông cả lạ xa môi đồn ta dường phải riêng dưỡng nông cả lạ xa nấy hay luộc chạy thát mắt đọc bê mà đọc bà chú bón nấy dường nông cả lạ xa chê chân dường mình ai do à căm sẽ căm mà phía tập ăn mà rồi mà ăn vọt nông cả lạ xa nông cả lạ xa nấy chân dường bật bài một tình tuổi tại rẻ xa chắc bắp đa và bật thoa bỏ chiết đấy chân còn thằng mình ai bật bàn mà rồi không cả này chân chân sôm mờ cái na khơi tùng rung sầm nua đấy tùng rung sầm nua bài này sôm mờ ta nhẹ vô khơi bài nào đài tay được chưa ta nhẹ vô khơi bài nào khla à nắng đang phải chưa đó bài nạ đá bát bài một trẻ ở tê bài một trẻ tê thế đấy chấm nơi pê khơi tùm rung xua bài ní mùi rối phía rối bật thiên viên nâng chia bật thiên bị phía xa khá nông cả nấy mần miên ở vây tờ đặc biệt thế đấy xua tập đấy hay cháu là sao phải cái cho xua chứ mùi rối phía rối bật thiên phía xa hay tại nơi dô khơi nạ này rất cầu tay này vô khách bài nạ khá nó bật thiên bật dùng bắn tay này phê để kê bằng chìa nơi phê để kê bằng chìa ta vô sự cọt ngôn từ lời anh trông thị phóng rồi có nơi lời ampe tư vô sự cọt ngôn từ lời tùm rung xung nô rồi có tùm rung bằng chìa chẳng cú xua lên con tụi ốc nế chỉ nè lụt đô nơi hàng epicery, hàng kriên tích nhưng hai phía xa chân ta chạp hôi cả phần mình chạp hôi ấy, ăn hôi chạp hôi lụt buồn đọc mốc, anh ấy buồn đọc mốc, hồi mốc nế lụt ta chạp hôi nâng epicery nâng rồi giờ hai tha, tệ tô nâng lụt ta chạp hôi nâng lụt xua con bao nè lụt, bao nè lụt, ông nè lụt, mạ dê à ma con nè lụt mình bộ cái đi xe tế
miền ABC bỏ sang là phù tế người cụ bỏ phóng xuống chẳng tôi xuống bị chênh mấy người cụ bỏ nâng thì họ hãy đã xuống bị bây chân chân nhầm xong mà bà ca mà gặp bóng mà chân bê chầm xuống nâng bê chầm ta xong bà ca mà gặp bóng bà câu tự ông như chỉ nạ luộc con giọng ấy mà luộc ấy là khủ trên à tê thì trốn giọng bà ca là chlát chlát mà à chắc có ai mới đó anh ấy kì xua tao nè vô khơi bà nè cho bòm plư chăng bà thiên đấy bà thiên ấy con vô lọ chlát mà lê tê lục ơi lục đái ở bàn tập bằng điên to nâng xa la con ai nhá à nè nè chân ấy bà bà sao một tiền bà tam thò mắt á đạn chân mà hái cho bọc lưới đại lượng thì họ khả năng sống cung nâng là sao sao cho thì họ đại lượng thì họ khả năng sống cung cho lượng thì họ nâng khả năng sao sao cho lượng thì họ cướp cho lượng thì họ khả năng sống cung lượng bàn tại khả năng sống cung cho lượng thì họ nè nâng khả năng sống cung nâng sao sao lượng bàn tại pi hãy kiểm chấp bách thả đó là bấy cái cảm giác đã cho mọi người nâng thì họ cho thì họ miệng sống cung sau sớm nâng bảo vọng thị xác sạch xoay bảo vọng ní chia bất vì sao nây cả chân và thiên bảo vọng hai chữ bất sao là con khơn chắc đã nên mối tiết nằm bấy bình nhạc mà đây con ở khơn bị tùm rung nây cả chân và thiên miền tràn bần bạch bón của xuống lực trần chân tay xăm manh ở con chắp cũng ở bạc thả lại được bạc trà na thắp bần dô mân bần dô lắc hay bạc thiên phía xá mình xây chân ấy chỉ nắp sàn class bị bỏ rỉa bị cao sâm tí xây bị thiên phía xa trong ta ao nhạc chênh bị thiên bởi ta cao sâm tí ở xây chênh phía xa ao nhạc chênh bị thiên xây hôn ảnh chân cái chân chênh được nông nhạc phố bởi nà bị thiên phía xa vì bà bì bì liều vệnh miền sọp mà xa chọc ở tới bàn mà tùy tùy mà xa chọc tới bàn dọa nhà khẳng đàn mùi ở tức nế chân bà bì bì liều chân chênh bị thiên cứ steep stone lấy tạm bì bì liều nè khai cây là anh chết bay chôn đã tự ở xong xóm dương nè trên bờ thiên dương đã ở kia xây dương chết thân thay phong công chết ta an anh ta nè prao chết ta prao prao thì họ chẳng lục trên máu không lẽ nè xăm anh ở dương nghi tìm đoàn cư lục đạn máu bình dương ở dương khơi mòn bạc chạy đó bạc chạy dù dù tới nè riêng chạp đàm chiều mày ơi chạy thân nó còn chạp đàm chiều đọc chiều tất thuê bó hai đọc thuê bó hai tất đoàn đế tới mình áp đế tới nè đoàn đế từ nàng anh về small ăn vừa nay lên small phố mi thuê ron ngay chúng mới small phố mi khơi chân về chân bịa bất cầm áo slide bịa bất khi nông này đặt tiền nghe tê mẹ khi nông này bật tóc và áp ấy khi nghe tê bật tóc và áp chiếc ánh mình được chỉ mơ nghe khôn anh điều này sai mình được điều khôn anh nè bật tóc và áp bật chiếc bật ánh mình được bật tóc và áp khôn anh chắc mẹ bật tóc và áp ấy cái gì đặt tiền nghe cái nông này bật nhom khói chụp đẹp nhom bóc hay dương bằng pin ở cái trong cổ dương rừng mòm này con á mà cái mưa nghe chết dương chẳng mơ chẳng